Informashon i nos vishon. Entrevista ku Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Nan bon tardi. Felis tardi for di aki na Hulanda. No, bon nochi for di aki na Hulanda. Anto bon tardi pa esnan na Kòrsou. Mi ta inisiá un bes. Mi ta bes nes momentonan aki ta kompartiendo e programa via di WhatsApp. Um, diferente gruponan di WhatsApp ku nos ta manehá. Manera bo sa nos tin en tanto lo bira sinku grupo. Makina bo den kampaña nos ta bisa, no, lo bira seis grupo. Nos ta bisa bo di kuater den kampaña. Entre tanto nos a yena dos grupo mas riba WhatsApp. Anto tambe nos WhatsApp channel. Esakinan ta kai bou di e página di Tur Un Poko. Ke men di un bes aki mi ta yuntu ku bo. Na e momentonan aki mi ta kompartiendo e programa ku a pa tur nos hendenan ku ta follow nos riba WhatsApp. Tambe ta parti di e team di entrevista ku i tambe di tur un poko. Anto di mes mi ta skibi algo aserka tambe. Nos a nos a start Analisando. Awe di djadumingu, nos a bisa awe siman pasá nos ta basa nos best pa mas tantu posibel riba djadumingunan nos stay back ku nos programanan ku bo a kustumbrá kuné. Um, meskos tambe riba djamars, nos ta hasi nos best pa nos stay ku programanan manera semper e bida na Hulanda. Pero no ta tur siman nos lo tei pasobra tin algun kos ku a bini aden awor aki ku ta zuig un tiki energia di nos. Ki men di esei ta pone ku tin ora nos ta preferá na skep e programanan aki aya, anto asina i dediká tempu na e lokualnan ku nos ta hasiendo na e momentunan aki. Pero nos tei awe atrobe, awe un bes mas Awe Angel no tin huntu ku mi. Angel ta poko druk e dianan aki den esfera privá. Pues p'esei no tin huntu ku mi. Na mi manda un pabien pa tur e nos mamanan dominikano na Kòrsou, aki na Hulanda tambe, e gremio ei. Awe ta dia de los madres dominikano. Mi mes ta na un Un fiestin aki, ke men si bo tende un tiki sonido den background bo sa ta dikon e ora ei. Pero nos ta nos ta aparta un tiki pa asina nos por duna bo e programa manera ku nos a priminti bo. Nos tin huntu ku nos señora Camila Römer, Suzy Camila Römer ku ta parlamentario aktualmente despues di algun aña pafó di gobernashon pero si aktivo dunando opinion, dunando, splikando, si, splikando diferente punto riba gobernashon ku tabata tin gobernashon pasá o momento ku e no tabata den ni komo minister ni parlamentario el a keda hopi aktivo. Mi tin ku bisa bo ku ta un dje politikonan ku ami ta gosa kon aktivo e ta riba WhatsApp. E ta kasi tur dia den sierto gruponan di WhatsApp ku mi tambe ta forma parti di dje aktivo dunando splikashon. Anto e dushi ta ku no tei e no ta splika pa pa kibra, e ta splika manera e kos ta, e lei ta bisa bo, asina ki lei ta bisa asina ki e kos mester ta. Dus si bo no bo no gusta, so be it. Susi, mi a bisa yo bes, felis atari pa bo. Felis atari pa bo, pa tur nos hendenan ku ta sigui nos tambe. No, bo tin rason, mi ta purba duna e informashon manera e ta den lei, anto laga pa kada ken mes tin nan opinion. So nos ta biba den un pais liber, demokratiko, pero tin kos, ya, mi ta mira ku e hendenan no konosé e lei, anto eigenlijk, por ehemplo, awe mes riba e topiko di lei di screening mes, mi a fasilitá, por ehemplo, tambe e lei mes ku e hende por tuma nota di dje, mi a a fasilitá un skema ku abogado Murray a desaroyá ku ta kompará e diferente leinan di screening i mi ta hasi esei gewoon pasobra mi sa ku hende tin gana di partisipá den un diskushon, debate, pero ta bon pa nan tin e informashonnan manera e lei ta den nos pais. Anto ya, mi ta hasié ku smak. Si, segun mi, segun mi e grupo einan ta basta, e nivel ta basta dushi, toch? Sí, tin algun hende ku ta persistí sí di bin ku ponencia sin eigenlijk pensa, pero ya, no ta nada. Ta, mi ta usa e ponencia toch pa mi purba splika kon kon e kos ta en realidat. Hende mester sa eigenlijk kon un lei ta, anto kisas bo no ta di akuerdo kuné, esei ta bo derechi, bo bo ke kambi'é, por kambi'é ademas tambe, pero e base ora bo ta sali si mester ta un base investigativo. I mi ta haña den hopi app group, den hopi diskushon na radio, tur kaminda na Kòrsou, nos ta mira un app. Nos ta bai trae dje kuminsá diskutí, no ta verifiká si lokual ku ta skibí ta korekto. Anto ami ta esei ta kosta nos hopi energia ku nos por a dediká mas mihó. Ke en bes di diskutí un kos ku no ta bèrdat, si nos wak e kos ku si ta bèrdat, ku por ehemplo nos no ta di akuerdo kuné, nos por bin ku argumentonan e ora dikon nos no ta di akuerdo òf proposishonnan kon mehorá e lokual nos no ta di akuerdo kuné i no pèrdè tantu tempu koriendo trai appnan ku no ta eigenlijk ta sin pia sin kabes. Si manera un di nan dos app ta bai rònt ultimo dianan ki un di nan ku formador lo a entregá dja tiru, un di dos tabata tin promé ke esei ku diferente nòmber den dje nan ku no a pas ami manera mañana a pidi nan sin fabor no manda nan pa mi pasobra e no ta yuda ni ami ni esun ku manda nan ku nada bo lesa kos sin tin kosnan konkretamente den dje anto sin kosnan ku bo bisa ok nos ban kombersá diskutí riba dje anto mi ta nota si ku den un saludo pa Nelson Piar e app group ku el a krea aki mi ta nota ku e nivel ta basta dushi ku mi por mi por lesa mi por lesa mi por mi por mi ta sinti mi bon den dje. Sí, bon, mi tambe ta purba kontribuí i mi ta mira mas hende tambe, manera un Maria Liberia sa kontribuí mas tantu. Mi ta mira hopi hende den e app group eigenlijk ku konosementu, pero nan ta kedando ketu. Eigenlijk nan tambe mester papia pasobra e Partisipá. ora ei bo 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 ta laga nos bisa duna mas tantu hende chèns di tuma nota di Kon e kosnan ta den pais, anto e orinan por formulá nan opinion, kiko nan no ta djakuerdo, kiko nan ke mira kambiá. Pero si bo ta keda ketu, eigenlijk bo no ta aportá. Ta p'esei ami tin ora ta tuma e tempu di, ya, hinka tempu aden pa kontestá, duna informashon. Anto por ta mi tin un opinion, por ta mi tampoko no ta djakuerdo ku e lei, pero at least mi a duna hende kiko e lei ta komi bebe. Sí, esnan ku en bèrdat e tin hopi hopi hendenan ku konosementu den en bèrdat no ta ketu, otronan ta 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 lesa so, nan no ta komentá, nan no ta bisa nada. Ami mes tin ku bisa bo ku mi ta manda mi kosnan via di nos app di entrevista ku aden awe toevallig mi a manda un di nan via mi mes app aden. Pero bo sa e ta bin kai bèk segun ami su sinto ku bo mi por kombersá pida aki nos tende den e tema di lei di screening. E ta bin kai bèk riba nos a bira un pais asina of un gene un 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 gremio di hende asina rencoroso contra otro, ku tin bo ta bisa mi, yo mi sera mi boka. Por ta e koi ta pone ku nos ta keda ketu. So abo sa bisa koi mas bia tambe. Sí, mi ta di akuerdo ku bo, anto esei ta e peliger pa kada komunidat. Ora un komunidat kuminsá bira manera nos, anto nos por kompará ku otro komunidatnan ku a bai nos dilanti manera un Venezuela seka aki, ku hende kuminsá haña Kisas ni mes miedu, pero riparo di duna nan opinion, pa motibu ku, laga nos bisa, pa duna un opinion, trinta hende tin ku ataká bo, lastra bo, bisa bo unda bo mama nase, unda bo tata bai. Anto, e no ta kondusí ku nada, hendenan ta keda ketu. Anto, e ta e prinsipio di, por ehemplo, ku bo por bai kai den falta di libertat di opinion, falta di libertat di prensa, pasobra hende ta kuminsá haña miedu. Anto ami no ke partisipá den e miedu ei, pero mi ta komprondé si, pero nan tin ku kibra e silensio. Bo tin ku kibra e silensio pasobra si no promé ku bo sa bo ta den un pais ku e hendenan ku ta papia ta esnan ku laga nos bisa ta bati hende so, pero no esnan ku tin e konosementu. Sí, korekto. Bo sa toevallig mi ta buskando aki na aya, mi a mira un post anto ku mi a pone algun aña pasá riba social media. Anto mi ti mi ta vrees ku nos ta lastimamente den un direkshon robes pa ku prensa. E ta un plachi di Lucio ku ta bisa bo ku vrije pers wanneer de journalisten alleen op de spelling wordt gecontroleerd wordt. Nos tin algun tempu kaba ku periodistanan na Kòrsou sigur no ta ventilando notisia mas pasobra tur hende ta riba laga mi. yena e ora, laga mi yena e página, so al final bo ta wòrdu bringa personalmente i no riba e kontenido ku nos ta. Pero e ta e ta un desaroyo ferfelu, mi ta spera ku nos por bòlta e desaroyo aki bèk. Susi, mi mi ta mi ta ora mi sa bòlta bèk, mi ta kòrda riba un rueda di prensanan di Konseho di Minister, kaminda bo mes sinta e tempu ei komo minister na overkant di sala, ami hopi yòn sin barba sintá na otro banda di nan. Anto kisas mi ta bai komo periodista, mi ta bai komo fotograaf inisialmente ora ku Rayleigh no por pa extra, pero asina bo ta desaroyá i prensa por a debatí, kòmbersá, hasi preguntanan direkto, e e drempel tabata hopi abou pa bo yega dirèkt na e mandatario hasi bo pregunta. Mi ta ègt anklá pa nos bai bèk kinan, manteniendo e desaroyo di social media ka drenta mundu, pero tòg si na e nivel di kòmbersashon i dialogashon diskutí ku nos mandatarionan pa e pueblo por haña mas mihó informashon. Sí, ami ta keda di e punto di bista, m'a bis'el e último kuater añanan ku no tin rueda di prensa i mi ta bolbe ripitié, un gobièrnu mester duna semanalmente un rueda di prensa kaminda bo ta splika e desishonnan di mas importante ku a wòrdu tumá, ke no henter e gobièrnu, algun minister ku ta relevante pa ke desishon, anto e minister president e por laga su mes keda intervistá dor di un periodista of dor di su hefe, laga nos bisa di di su servicio di comunicacion, pero ami tempo di mi nos tabata haci cada bes un otro periodista, nos a puntra e medionan coopera, anto eri nos a traha un skema, anto eri nan tabata ruler, anto eri bo ta e e hende bo ta mira en Hulanda tambe un bia semanal e minister president ta bai ora un poko mas profundo den topiconan ku ta importante pa e komunidat. E no ta wòrdu kuestioná, e ta wòrdu puntrá n'e esun di minister president. Esun di e ministernan, rueda di prensa einan si bo por tin kuestionamentu, pero esun di e minister president ta mas simplemente pa traspasá e informashon pa e pueblo. Anto bo ta mira kosnan preokupante manera awor aki na Hulanda, no solamente a bisa pa bin ku noodpakket pa promé dianan, sea ku ta un desaster tin natural òf un guera bo por sobrebibí, awor aki nan a kuminsá papia asta di konstruí bèk bunkernan ku hende por skonde den desaster òf guera. Ke men bo ta mira den tur kos ku Hulanda ta preparando mas i mas pa guera. Nan ta intra en hinka hopi mas sèn tambe, hinter NAVO, natural bou preshon di Trump, ta hinkando mas sèn tambe den presupuesto. Pero hinter e desaroyo ku Rusia ku ta atakando Ukraina mas ferozmente e loke ku e minister president hulandes ta papia. Aki nos no ta haña chèns pa puntra nos minister president, siendo ku dia señor Schoof tabata na Kòrsou, ke el a bin den un interkambio informal ku nos parlamento, un pregunta di nos frakshon tabata riba esei. Riba e punto di e noodpakket kon e ta mira e situashon, anto el a indiká ku e ta kere ku nos tambe mester pre prepará. Pero serka nos bon ta haña ku nos tin e tipo di kombersashon ei òf debatenan. Anto ami no ta kere ta bon. Nos pueblo mester por ta alerto kon ku bai bin nos Por haña nos ku un orkan, por ehemplo, laf un mai guera, bo bo mester ta prepará. Kiko mester tin den bo pakete? Men en Hulanda nan a bisa awor 70 euro pa hende grandi, 30 pa mucha, cash. Na Kòrsou tambe bo por siña hende spar un tiki sèn cash pa bo tin si bankomátiko kai afó, ya, por ehemplo, bin un guera digital. Laf mai guera ku arma. Gewoon a pone Flow abou, a pone Digicel abou. Bo kuater dia bo por saka sèn, bo por kumpra kuminda. Ke men ta tipo e kosnan ku nos tambe mester ta atendiendo i no ta atendié. Anto pa mi un motibu grandi ta, mi ta bai bèk na e punto, pasobra no tin rueda di prensa. Pasobra Awor, si tin, ok, mi ta komprendé bo punto di no tin rueda di prensa. E no ta, e no ta kisas ku e komunidat no ta interesá den e tópikonan aki paso mi sa ku bo ta kòrda un dia pasa Nelson a binga hopi fuerte den den grupo. Por ehèmpel ku ora nos papia over di kosnan internashonal nos tur ta ketu. Tur hende tur hende ta manera ku oh oke esei tambe ta pasando ke men di nos ta sigui bai numa. Kisas nos mester bai na un fase di eduká e komunidat mas den riba tipo di puntonan asina aki anto pa asina nos por logra Haña partisipashon den su totalidat di gobièrnu, etc. Tambe pa komuniká mas ku prensa, eksigí esaki pa di gobièrnu? Mester eksigí di gobièrnu, pasobra nos tur un ta ketu. Pasobra promé ku Nelson mes, mi mes a sali riba e tema aki, for di kas Trump a sinta, m'a sali riba e tema, m'a manda kos por eskrito, pregunta pa gobièrnu, kaminda m'a señalá ku un di e kosnan, por ehemplo, ku nos tin ku hasi, ta traha un grupo di trabou ku hendenan di ekonomia, sektor agrikultura, supermerkado, ku tur, sòru pa nos kuminda. Anto, e tempu ei, señor Cooper, komo minister di ekonomia ku ta tambe na e momento aki, a bisa ku nan a kuminsá sinta, pero nos no sa e follow up. Ke men ami ta bis'é i mi ta ripitié, bo ta haña ku e grupo ku ta ataká hende ta bin bisa ku ta koi kèns mi ta hasi, drùk mi ta hasi. Pero nan ta lubidá ku un ta bai pa ami hasi drùk, ta bai pa rònt mundu ta kreando e koseshi ku bo mester sòru pa bo mes kuminda. Nos no por sòru pa nos kuminda at all. Último ku e mandatarionan hulandes ta aki, asta nan a reservá awor aki un fondo pa stimulá agrikultura na Kòrsou. Imaginá bo, Javier, ami fe dia mi ta minister di GMN, m'a stimulá fuertemente e maneho di agrikultura. Ora m'a baha, nada mas eigenlijk un sostené. Awor aki e hulandesnan bin bisa tende, nos a traha un fondo pa ban stimulá e produkshon di kuminda riba e islanan pasobra ta peligroso pa e hendenan riba e islanan ku nan no por sòru sikiera pa un par di dia pa nan mes kuminda. Anto nan tin rason, pero un bia mas algun parlamentario, Nelson Pierre, abo, algun hende ta keda trese kos aki dilanti, mester tini kontinuamente ruedanan di prensa ku e tipo e kosnan aki ta keda bin dilanti. Anto no ta bai pa kritiká gobièrnu mene No, tin no, ke no, no. hendenan ta keda, pero e ta bai pa bo ta bo tin ku pone e gobièrnu kana laga nos bisa riba su punto tenchi pa kumpli. Ke men di un manera positivo. Ta p'esei hopi bia ora ami trese un kos, mi ta trese alternativa tambe. Kon si por hasi, mene dia ku mi a bisa e kos aki, tambe mi a bisa, mi a duna un sugerensia kon gobièrnu por kai sinta ku grupo di hende pa yega na palabrashonnan kiko nan nos ta ban hasi. Anto, mi ta haña ku esei ta sosodé muchu poko. Muchu, Prensa mester aktivá. Sí, mi tambe ta sinti falta inmensamente di prensa na Kòrsou muchu mas aktivo. Ki ta e motibu presis mi no por bisa, pero echo ta si ku prensa na Kòrsou no ta aktivo manera ami konosé prensa na Kòrsou. Awor Suzy mi ke bai, suma bisa bo 20 minüt, despues mi tin kuensi ki di goli tambe. So nan mi bisa ki mesora, nos tur hende komprendé, mi a invitá Charles Cooper, ku a bisa mi ku e no ta papia ora di riba lei di screening, mi ta komprendé p'e tambe, mi a invitá señor Seferina, parlamentario, ku no por awe el a splika mi detayadamente algu personal den famia ku e tin ku e tin, e no por awe, mi a invitá presidente di parlamento Brownbill, ku no a la skucha e WhatsApp ku mi a manda p'e, manera semper un voice mi ta manda pa tur hende, el a skuch'é den ménos ku un minuto ku mi a mand'é, tabata djaweps atardi, nunka mas e no a kontestá. Ke men di, mañan mi tin Seferina si den un programa apart, 2 or di merdia. Ke men ta p'esei awe nos tin dos hende di oposishon, no tin niun hende di koalishon. Bo sa no pensa ku m'a invitá oposishon pa bin bati yun gobièrnu paso mi no tin mester yu hende bati yu hende awor pasobra no ta yuda mi ku nada tòg. Pero ok, ban riba e kontenido di lei di screening. Susi, primeramente mi ta kere ku abo meskos ku tur yu di Kòrsou ke pa tur hende den politika pasa e lei di screening aki positivamente, si nan wòrdu postulá pa mandatario, bira mandatario, goberná, pasobra no ta dushi pa nòmber di niun hende ta skeiru den komunidat ku nan no a pasa lei di screening, ki por ta kore riba nan kabes, kiko si por tin, anto ku tur e otro kosnan ku ta bin dilanti ei, tòg? Sí, mi ta kompletamente di akuerdo ku bo. Pasobra si un mandatario òf un kandidato pa mandatario no pasa screening, e ta un bèrgwensa pa nos tur. E no un bèrgwensa pa e partido so. Pa nos tur e ta un bèrgwensa. Ke men pa ami, mi ke pa tur pasa. Pero loke ku ta sosodé ta ku no ta splika e lei bon, kiko e lei ta bisa, i atrobe e kos di manda app rònt, daña Aya nombre sa. hende. Ami mes a pasa hopi di e tipo e kos ei. Ami no ta partisipá den nan. Laga nos bisa MFK ta ni realis'é kuantu app ami no ta pasa. So hopi biaha nan ta mira ami komo oposishon, pero nèt ami hopi dje app nei nan yega serka mi, mi no ta ma mi no ta forward nan, pasobra mi ta haña ku e daño ku bo ta hasi na e hende su famia ta inkreibelmente grandi, na su yunan prinsipalmente, hopi bia e mama, si e mama ta na bida ainda, tambe ta sufri. Anto ami ta hende ku ta kere den lei di karma, ke mi no ta partisipá den forward kos riba hende asina. Absoluut ku no. Laga e screening kaba, nos ta sa di mes e ora ei ken a pasa screening o laga e pasa screening. That's it. Ok, kiko ta e kosnan segun awo mas prinsipal ku nos tin ku tene kuenta ku den lei di screening? Anto mas klaro mi tin e dokumento ku bo a manda aki nawe, mi ta pone den pantaya, anto laga abo splika ki ta e kosnan ku ta mas prinsipal ku nos tene kuenta ku den lei di screening. Sí, bon, lei di screening eigenlijk ta bisa ku nos tin ku hasi un kantidat di kon nos ta bisa un kantidat di investigashon. Nan ta sosodé bou responsabilidat di e formadó. Anto kiko nan ta? Un investigashon hudisial, pa esei e formadó òf informadó e ta aserká Ministerio Públiko, e ta bisa pa nan check p'e, Ministerio Públiko ta check eigenlijk e registronan di echonan kastigabel, e ta check ku Landsrecherche, RST, polis, si tin un investigashon ta kana kontra e hende si òf no. Bo tin un staatsveiligheidsonderzoek, esei ta VNA ta hasi investigashon ei, nan ta wak den nan dokumentonan si tini algu ku ta mustra kende por ta un menasa pa seguridat di pais òf si tin un motibu pisá, nan por hasi algu di investigashon pero e no ta e inteshon, e inteshon ta pa nan wak den nan registro. Tin un fiskaal onderzoek, ke men ontvanger ku inspeksie, nan ta wak kon bo administrashon di bo belastingnan ta. Nos bisa si un hende tin un debe e mester regl'é òf si e ta bisa no, pero mi debe tantu asina e por entrega un bezwaarschrift, pero en todo caso e mester regla su situacion, mesun cos ta conta si e tin un negoshi e debe primanan, por ehemplo pa trahadó, e tin cu paga nan of e tin cu regl'é. Tambe tin un investigacion na mot cu ta dus wak si bo tin un transaccionnan inusual, un transaccion inusual riba su mes No ta motibu pa un hende keda sin pasa screening, nan tin ku wak si e ta algu ku ta drenta un esfera robes. Pasobra, por ehemplo, un hende por heredá, laga nos bisa 30 mil di un tanta na Hulanda, anto el a e tin un transakshon di 30 mil. Esei no ke men ku ta e ta inusual, un transakshon riba 5000 eldu, pero no ke men ku ta un transakshon robes. Pasobra e por duna di unda e sèn ei a pasa. Tambe bo ta hasi un medisch onderzoek, esei serka nos bo ta wak tambe si hende ta usa droga. Si bo ta usa droga tambe ta keda raportá na e formadó i e formadó tin un lista, tin un un anekso na e e e Lei aki ku ta puntra bo kosnan manera kuantu kas bo tin, kuantu sèn bo tin na banko, si bo ta den sierto nogoshi o laga. Anto tantu abo ku bo kasá komo si bo tin yunan ku a pasa diesocho aña ku ta biba den bo kas, nan tambe tin ku yen'é. Esakinan ta eigenlijk E investigashonnan ku ta wòrdu hasí, anto nan ta wòrdu raportá na e informador. Mi tin ku bisa e informador tambe ta pasa un screening, pero un screening un tiki mas leve, pero e tambe ta pasa un screening pa e por bira informadó. Ora e ta haña tur e informashon aki, anto e ta husga si e ta laga, e ta proponé na gobernador pa e persona bira minister si of no. Anto, por ehemplo, si e minister, e kandidaat minister, laga nos bisa bo ta un negoshante, awor bo tin bira minister, e interesnan di bo di negoshi ei, bo tin ku regla nan, pone nan riba un distansia di bo mes. Tambe bo no tin mag di tini nevenfunctie of nevenwerkzaamheden. Ke men Si bo ta, por ehemplo, ami ta presidente di e komishon di eksamen na universidat, fakultat hurídiko, Ta un kos ku bo no tin mag hasi e ora ei ora bo bira minister. Ta un kos eigenlijk sumamente inosente, ta un bon bo ta hasi pa pais, pero tòg bo no tin mag pa pa no Nos bin tin ku wak e lei, Susi, nos tin ku wak e lei nana, paso wak wak kiko pasa señora ku señora Alcalá a lei, por ehèmpel. Kompletamente inhusto. Un Wak. kos, un kos ku no por tòg? El a pasa sí. Anto ta e kos ei nos ta bisa ku mester drecha den e lei. Wak, e kos di pone zakelijke belangen op afstand, nos a mir'é serka señor Martina ku informador i formador a bai di akuerdo ku e manera ku el a regla su akshonnan. Si mi no ta erá serka su rumannan, pero por ta mi a komprendé pidi robes. Anyway, nan a bai di akuerdo kon el a regla nan. Tòg el a bai wòrdu persiguí òf investigá, e no a wòrdu persiguí, el a wòrdu investigá pa nan. Despues Ministerio Públiko a bisa, bon okey, no tin sufisiente kos den esaki, nan a pone un banda, loke nos ta yama e sepou. Señora Marilyn Alcalá tabata ta miembro di dos fundashon ke no a pone riba su papel pa e motibu ei, dos fundashon ku e señor a traha inkansabelmente p'e ku ta unu di hendenan ku ta kore, e otro muchanan ku a ora nan a bin bèk, hende grandi, nan ta pegá ku debenan di estudio, e troba nan pa por tin un bida normal, e señor a bai yuda nan, anto esei a tres'el ku a bai persiguié, anto hues a konden'é. Pero hues a bisa, e señora no hasi nada ku a mishi ku gobièrnu, hasi nada, pero e hecho ku e no a menshoná ya e lei ta bisa asina. Anto e ora ei hues a pone un banda. Ami mes tambe a wòrdu investigá, pa na final ami si tabata tin diferente fundashon ku kosnan ku mi a partisipá negoshi riba mi lista, ora nan no haña nada na E gobierno di 2017 nan a bai 2015 pa bisa ku mi tabata mi no a mi tata inscribí ainda pa un kompania pero Javier mi tin e notariële akte di 2014 ku promé ku mi a bira minister m'a tuma m'a entregá tur mi aandelennan na mi partnernan m'a sali kompletamente fe tur e negoshi den anto m'a lubidá Un di e fundashonnan, pasobra mi a yuda den hopi fundashon den mi bida, ku tabata organisá kosnan teatral, por ehemplo di 30 mei, ke tipo e kos ei, kon karu suku tabata ta na Surinam, ke men koe sklabitut, ke men semper mi a partisipá den e tipikonan ei, den Fundashon Tula, Fundashon Historia Nashonal, anto tur semper por nada meskos ku señora Marilyn. Ke men Eigenlijk bo sa ku tin kos den e lei ku no ta bon. Tin un Ki nos artíkulo. por hasi pa kambia e lei aki, Susi? Pasobra einan, einan ami, ami ta te asta kansá di tene diskushon pasobra mi ta riska bisa ku for di 2012 tur gobièrnu ku a sinta esaki tabata promé diskushon ku ta subi mesa. Lei di screening anto ku spekulashonnan ken no por pasa, bo ta tene nòmber di ken ta bira minister, despues bo ta tene e no bira minister mas. Anto mi no ta tene lastimamente e opshon pa casi cambio den ley aki pa nos hendenan ya. Bo, Minister Cooper a bisa e ta bin cu un cambio, un proposicion di cambio. Nos a bisa nos ta habri pa wak proposicion di cambio pasobra nos sa, por ehemplo, cu den e ley di begrotingskamer mes, Raad van Advies a bisa cu tin un articulo cu ta inconstitucional, tin un rapport di Raad voor de Rechtshandhaving, basta diki, cu nan a pasa door dje ley, nan a mustra diferente fayo. Hof van Justitie den un di su beschikkingnan a bisa na final cu mester considera pa ke men no ta Ministerio Publico ta merk hende aan como verdachte asina, pero cu mester tin e procedura menen na Hulanda. Nos sa cu Ministerio Publico mes den un persbericht, mi tin tur warda, a bisa cu eigenlijk tin algun di e cosnan cu ta onduidelijk, cu mester bay discuti, ke men El a ami manda ta bisa. bay Staten bek. Juist, el a bisa bay Staten bek discuti. Tin hende cu a tuma OM hasta na malu bisa cu kie ta mete, pero e tin razon, si tin inclaridad den un ley, bo tin cu bay bek legislador. Ba comprende? Anto esey no a sosode y e ta bay sosode awor. Pero un cos si mi por bisa, pasobra esey a trece hopi discusion, nos fraccion di Manpen, pa ta cla, nos ta eens pa discuti e cambionan y pa cambia e cosnan cu no ta funciona, pero nos ta si di pensamento cu si un minister keda apunta como sospechoso, E tin ku baha, pasobra e ta daña kara di e gobièrnu. Ke men, ora ku e gobièrnu tin nan ku tin ministernan sospechoso, e ta un kos ku ta keda Ok, pero no ban den solamente malu práktika. na Kòrsou, pero internashonalmente. Pero loke sí nos ta bisa ta, mester hasi manera na Sint Maarten. No ta Ministerio Públiko por bisa sin mas e hende ta sospechoso, no. E tin ku bai ku su dosié, e tin ku bai Korte di Hustisia, Hof, kaminda tres rèchter ta wak e ora ei si tin sufisiente argumento pa de kaso aki bo bisa kende ta sospechoso. Pasobra bo sa kiko ta laf? Bo ta bisa kende ta sospechoso. Hende tin ku baha, despues un aña, dos aña, e kaso a kaba ya pero no ta tin nada òf ta ko'i kènse kon i nan ta stel nèks for, ba seponer e kaso pero Ba hende si daña a su baha. nòmber kaba. Ku Sí. ba ba daña su nòmber, el a baha, bèrgwensa pa su señora, bèrgwensa pa su yunan, doló pa su mama ku su tata. Ke men ami ta bisa, no, hasi kambia e lei, por ehemplo, riba e punto i duna un garantia di un evaluashon mas pisá ku si e hende ta sospechoso si òf no, pero si un hende ta sospechoso e tin ku baha si, e no ta e no ta keda p'e pais, e no ta keda bon si bo keda sinta. Anto dor ku na Kòrsou Tòg tin hende ta kere ku bo por keda sinta tòg. Nos ta bisa pidi lag'é gewoon den e lei, pero pone kondishonnan mas pisá pa e denominashon di un hende komo sospechoso. Ok, mi ta mi ta mi ta komprendé bo, anto mi ta spera ku mas lia posibel e tema aki subi mesa. Bosnan lo be pidi reunion di di parlamento riba e tema aki, Susie, òf òf bo ta be prepará e lei promé Unda ki una fraccion di man lo ke kuminsá? Abo lo be trek e tou e kar aki òf bo ta bisa no laga No. MFK trek e? Ki nos spera di Laga esaki? MFK trek e pasobra minister di minister Cooper a bisa kaba ku e ta bai trek e. Nan tin henter un aparato di traha lei ku ta Ke men henter un WZ pa nan traha lei, ke men ta mas fácil pa nan ku pa tra pa un parlamentario traha lei. Mi ta preferá konsentrá mi riba leinan ku ta yuda baha kosto di bida ku e tipo di leinan ei. Pero ora ku e proposishon ku el a bisa nan ta trahando riba dje kaba yega parlamento, nos lo wak e habrí, nos lo duna sugerensia tambe kaminda mester, kaminda nos ta djakuerdo kuné, nos lo bai djakuerdo ke men nos manera di mir'é lo ta habrí ku e no ta manera mi a bisa kaba, pasobra a kuminsá diskutí promé ku ora nos si no ta djakuerdo ku un minister por keda sinta si e ta verdachte. E tin ku ba, mester bin un regla Awor, Suzy, meskos pa ku di na nan un rato, na pa di Sint nan un rato Maarten. asina, pa di nan un rato asina, djis pa nos finalisá, un minister tin ku baha ora ta sospechoso. Mi Korekto. mi ke mi ke ta spesífiko riba e pida aki. Nos ta asina madurá pa bisa ku ey, mi minister X den gabinete di di Kratz ta sospechoso, mi no menshoná yu nòmber awor aki, òf anto p'esei e ta baha. Pasobra dikon mi ta puntra bo? Mi sa di un kaso promé ku elekshon kaminda ka yama minister president Hasi algun pregunta, enton el a bisa, No, pero e koe SG a yama mi, tin un kos tumando lugar. Enton, si e kaso aki ta manera di informashonnan ku mi a haña, sigun mi ta tin un hende ku ta tin ku baha. Pero a a a a baila, a baila prensa den den e kaso aki un bes mas. Pero loke mi ken ku bo, e madures ei, nos tine pa nos baha? Nos no tine, pero e lei ta pone. E lei, den e lei ta skibí, si un minister bira sospechoso e tin ku baha. Ta gewoon un artíkulo den e lei. Pero ta OM ta anunsiá ku ta sospechoso. Sí, o na momento ku e hende bira sospechoso, OM tin ku yama Minister President, inform'é, Señor Minister President Kratz, Señor X den bo kabinete ta bai bira sospechoso, e tin ku baha, nan tin ku yama X tambe bis'é tende un kos ki manera bo tin bira sospechoso, ke men bo tin ku bai baha. Asina nan tin ku hasié. Ok, ok, e ta, e ta duidelijk. Mi ta spera ku mi ta, mi ta bai sigui volg e pida aki. Kisas mi no ta operativo mas manera prome elekshon, pero mi ta bai sigui volg e pida aki hopi djaserka pasobra manera mi a bisa foi 2012, si mi bai bek den filenan, mi ta mira ku nos ta papiando over dje lei di screening aki ku kiko ta bon, kiko no ta bon. Mi a mira e meters ku ba ku ba manda awe ku señor Mudey a traha. Serka nos e ta poko mas skerpi ku den otro Ku den tur otro pais. Sí, ku den otro parti den Reino. Dus ta kos di vòlke ta i mi ta spera ku den e próksimo kuater aña aki sí haña prioridat den parlamento òf den gobièrnu pa bin un kambio di lei di screening. Sí, mi tambe ta spera pasobra wak den pasado, ma por ehemplo yuda den koalishon ku un moshon, siendo ku nan a puntra mi pa mi mi konosementu konstitushonal, un hende ku e mand'é pa un periodista, wèl un ta poko mi a wòrdu batí ku Mi ta kòrda supuestamente kos ta pa ami mes mi mi kier a bai hasi e koi, kon mi ta brua trabou di minister ku trabou di parlamentario, siendo ku den samenwerkende partijen Un ta komo minister mi a wòrdu puntrá, mi a wòrdu puntrá komo kolega den samenwerkende partijen ku konosé e lei i pen a hasi e tempu e proposishonnan kon pa kambia e lei, korigí tur e kosnan ei. Ta p'esei ami no ta bai ol bai trèk e garoshi pasobra a señalá den pasado kiko nan no ta bon. A usa tur e rapòrtnan inklusive di gobièrnu Ke men mai seis instansia pa mustra un kandidat di kos ku tin ku kambia. Úniko ku kasi ta bati nos ku ta nos ke kambia e lei. Awèl, awor aki laga ku mas hende a bin bei riba e kosnan ku no ta bon den e lei, ban kambia nan. Pero pa ti pa bisa kla si, nos frakshon Manpen ta pro pa tin un lei, nos ta eens ku tin un lei den nos pais, nos ta haña ku un mandatario ku ta sospechoso mester baha, pero nos ta haña si ku e lei mester tini mas garantia, e mester ta tin mas klaridat tambe, pasobra fe ora Ministerio Públiko mes ta bisa bo ku tin término ku no ta sufisiente kla, ta bo deber di diskutí i hasi e términonan kla pa esnan ku mester traka e lei. Ok, ok. Susi, na mi ta yama danki pa e tempo ku duna nos. Un placer. Un placer sigur di conversa ku bo. Nos lo keda conversa durante di añanan aki sigur pa mas uh, um, puntonan ku bo trabou komo parlamentario. Um, i mi ta spera ku lo bo ta mesun kla i skerpi aki den parlamento manera bo ta ta semper um, den prensa. Mi ta, nos ta, nos ta, segun ami te hasta abo lo ta un di esnan ku tin mas tantu wowo riba dje, pasobra hende ta spera hopi di bo den parlamento. Bueno, mi hace sigur mi trabou di un manera al caso. Ya, bo me sa, al caso cu ley den man, anto ya, ta depende e reaccionnan cu mi haya, con, con ami lo reacciona, pero ami lo haci mi trabou sigur sigur. Ok, Susi, danki. Tot un bia. Ok, te despues. Aha, te otro bia. Esei ta nos primer invitado djawe. Nos ta ban pa nos segundo, eh, segundo invitado djawe. Primero que nos bai pe, lagami, lagami, lagami bo sa con bounty que je stress de lei di screening en un rato. Paso e koki bon di mester screening pe, toch? Claro, maran. E wak jong. Mi te aki. Puede mi que bau. Puede mi que bau duele. Todo mi no trobe. Awor lagami mustra ki de tinha nochi. Aki na nochi de tinha esaki. Anto laga mi mustr'é tambe ki tin awor aki kaminda mi ta eifonan. Wency konta. Javier, konta ku bo. Felis atardi, kasi anochi se ke boi. I felis atardi na tur nos seguidornan. Sí, no, konta ke dominonan, Wency. Bon, bo mesa, nos ta, nos ta, nos ta move. Ta un pasatiempo ku mi ta hasi den weekend, generalmente varios kaminda. Sí. Bo sa, ta un forma di, di, di konektá ku hende, tin kontakto, hari, pasa pret, relahá. Sí. Di un Korekto. forma ameno. Sí, mi tambe. Mi tambe ta hasiel hopi bia den weekend. Nos ta purba na dal dos piedra, manera nos kaba aki tambe, no ta bai ba abou aki. Mi tin un man ta sintá ta warda mi nanan pa nos bai. Nos tin dos gai akinan ku tin ku haña sapato awe. Mi nos tin ku haña sapato awe. E no ta otro. Awor e muchanan ta hungando awor laga muchanan hunga un tiki numa ta nos ta pasa sigur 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 tin un sapato aki rato. Desde Grandes Ligas a subi. Si, despues esnan un tiki mas versá ta subi. Um, Quincy, mi a invitá bo awe pa nos kombersá riba lei di screening. Promé ke esei elekshon a pasa, laga mi chèk ku bo komo lider polítiko, anto mi ta bai puntra bo e pregunta ku hopi hende ta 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 benta den altu ei, pasobra e ta kos konosí despues di elekshon den nos sistema demokratiko. Kon ta ku Quincy? Quincy ta lider di par e próksimo kuater aña ainda? Òf Quincy ke ta lider di par e próksimo kuater aña ainda? Na mi kontestá bo esaki. Quincy ta lider di par awor aki. Quincy ta konta ku konfiansa di partido par pa ta lider polítiko awor aki. Quincy ta mira dor e destino si no. Quincy por bisa ku aki kuater aña Quincy ta lider politico. Bo puntra mi si ami tin gana i ta. Mi ke sirbi mi pais, mi ke sirbi partido par di forma di mas efectivo posibel. Si yega un momento ku mi ta konsidera ku ta sirbi partido par ku otro un persona ta lider dje partido aki riba mi, ami lo tuma e desishon ku un plaser. Pasobra e ta bai pa ami, e ta bai pa partido, e ta bai pa pais. Anto tur hende sa mi a bisa semper ami ta ei pa sirbi pa un periodo. Mi no ta ambier un karera polítiko di 30 aña pasobra no ta mi estilo. Pues un bia mas, si den e próksimo añanan mi konkluí ku tin un persona ku parta mihó sirbí kuné komo lider polítiko pa adelanto di partido, adelanto di pais, ami lo ta e promé pa tuma mi desishon a base di esei. Mi ta kòrta esaki pone banda di e file ku mi tin. Segun mi den e di tres edishon di Konektá di Boko Luigi tambe ta tin un pida asina aki ku bo a menshoná. I mi ta kòrt'é pone banda di dje pa mi ward'é. Pero apesar, Javier, nos tin ku siña den bida, no? Na mi pone asina aki. Liderazgo ta un posishon di privilegio, anto bo ego no por stroba bo di funshoná komo lider. Awor, un tópiko, un punto hopi importante den liderazgo, no? Ta krea otro lider. Quincy ta kreando otro lider kaba, entonces un bon pregunta periodísticamente pa prensa na Kòrsou ku e tene. Mi tin ku bisa ku mi ta invirtiendo tempu den vários persona rondó di mi, dunando tempu asta tep, asta tema pa nan por wèrk uit traha riba dje. Pasobra mi ta kere wak, un partido polítiko ta supos di konsistí di vários lider. Un lider polítiko, pero vários lider. Anto p'esei semper ami ta hende ku mi miembronan di frakshon, vários di nan a bisa ata un tema aki, prepar'é, sali riba dje, ami no ta hasiel, pasobra ta pas mas serka di bo. I tur hende sa mi a duna tur tur libertat na mi lidernan di frakshon pa nan por, na mi miembronan di frakshon pa nan por funshoná, pasobra mi ta konsiderá ku ora nan bria, ami a bria tambe komo lider. Entonces sí, sigur sigur mi ta invirtiendo tempu den krea otronan den partido, asta pafó tambe, mi a aserká i papia ku vários hende ku mi ta kere tin e kapasidat pa por funshoná riba e área polítiko di un forma efektivo. Sí, e ta un kos bèrdat ku bo mester hasi den diariamente òf bo sa wak, oke, esaki ta pa mi òf esaki ta pa e otro. Ami tambe ta hasié masha hopi mes entre mi ku Angel, pasobra Angel tin un bon pèn, dus mi ta bisa bo esaki ta pa esaki ta tema, esaki ta tema, abo skibi nos ta share. Korekto. Pasobra e koi ta, e koi ta, e ta yuda e diversividat tambe di e plataforma ku ku nos ta maneha huntu ku mendi. E ta un kos ku bo mester, bo mester ta habrí si bo yega na dje, bo sa, ta tur hende por yega na dje no. Exactamente, exactamente. En mi por bisa bo, ma mira Pero cuanto mi ta, lidernan. i kuen sa kere peka, mi ta, ta seka mi a la bai of ta seka bo? Ah, mi ta i bek, sigur mi, mi ta, mi ta volg bo bon ora aki. Si, si, ke mende mi tambe sa si e tin ora duna sierto temanan pa hende skibi dje pa dje, pasobra nos ta traele hunto, anto asina bo ta krea no solamente un smak den loke por ehempel bosan di frakshon ta hasi, bo ta krea smak mas breed pa tur hende por tin algu pa nan por sigui. Segun mi telefòn, el a bole kai afó, el a bin bèk trobe shona laga mi sa si nos stay bèk. Sí, awoki segun mi no stay Bo bèk. ta tende mi Ma bèk? el a bai direkto, sí. No stay bèk, ok. Sí, ok. Ban kuminsá riba e tema, pasobra mi a bisa mi ke tene awe den den e tempu ya mi ta bai atendé ku e muchanan pafoi. Um, um, Quincy, lei di screening. Fraccion di par a bisa bon kla ku bosan ke pa tin un lei di screening. Sigur, sigur. Mi ta kere um, lei di screening ta sirbi integridad di un pais. Um, e hecho ku nos tin kede un lei, no ta tur pais den Reino, por ehempel, a hasiele, nos a hasiele, Sint Maarten a hasiele, pero bo mira analistanan um, politico y legal tur ta bisa bo eigenlijk e forma ku Kòrsou a hasié, los di varios detaye ta e mihó forma pa bo tene ankrá den un lei, pa asina tin klaridat uh, riba e tema ei. Dus sí, mi ta kere den un lei di screening. Ok. Awor, um, tin espasio pa Cambio di ley di screening pa cu partido pa bosan ta mira espacio aki of bo ta bisa no, nos no ta mira espacio pa cambio di ley di screening? Mi ta kere mester, si, tin espacio pa cambio di ley di screening, cu excepcion riba cierto temanan cu ta temanan fundamental. Temanan manera cu minister mester, un persona no por bira minister si e ta condena, si e tin condena penal no ta punto di discusion. Temanan manera ku un persona tin ku baha si e bira sospechoso di un kaso penal no ta tema di diskushon pa partido par. Sin embargo, tin basta otro tema ku ta temanan ku tin ku debatí riba dje i tin ku wòrdu kambiá, pasobra es temanan simplemente no ta kla sufisiente reglá. Anto un ta kos dje awor aki, Mi tin habrí mi dilanti 2019, e tempu ei gobièrnu, Gabinete Rhuggenaath a duna opdracht na un komishon pa hasi un análisis di e lei. 2020 e lei, e komishon a entregá su análisis, segun mi análisis a bai parlamento, kaminda e komishon ta identifiká 35 punto ku pa nan. tin ku analisá pa bini posibel kambio riba dje den e lei ei. Pues, si. Dus sigur tin temanan ku tin ku wòrdu kambiá i atendé den e lei ku sigur mi ta habrí i frakshon di par ta habrí pa papia riba dje, ku eksepshon bia mas, kitamento di lei di screening no ta un kos ku nos tin partisipá riba dje. Anto e dos temanan ei asina tin algun mas ta temanan ku pa nos no ta temanan ku ta negoshabel. Awor laga mi puntra bo asina aki no, Dikon ta awor aki nos ta diskutiendo riba e topiko aki? Pasobra nos ta tin sufisiente tempu pa papia riba dje, pero tur bia ora ku un gobièrnu nobo ta bai sinta, te ora e lei di skina ta bira importante pa politikonan. Kiko ta e motibu ku nos no ta trèk e kos aki otro ora tambe? Mi ta kere pa e diskushon i e kara politiko ke ta trese ku e. Generalmente ora bo atende ku lei di screening, e fonan tin hende ta bula pensa inmediatamente ta fasilita bo ke fasilita bo mes, ta pa proteha bo mes hendenan, bo ta hasiele etc. P'e motibu ei hopi bia politikonan ta evita di mishi ku e tema aki. Anto ta ora e sapato ta primi mas duru e ora ei ta konkluí ku hey mester atende kuné. Pues segun a tende Minister Cooper si gobierno awor aki ta preparando un konsepto di lei pa bini direkshon parlamento, mi ta bisa dal bai. Present'é na Parlamento pa nos debatí riba dje. Pasobra mi ta kòrda ora nos mes na binti binti a presentá e rapòrt, no ta tin e, na mi mes na ki, apetit polítiko pa atendé ku e tema, pasobra ta tin dos minister a haña nan den problema den gabinete i e e hende ei-fo ta bisa na mi bisa asina ku ta pa protehá bo mes hendenan bo ke trese debate i adaptashon dje lei, si hende no ta asina. Hopi bia e ta un e ora ei, Pero ora bo keda sin hasiel e den futuro tambe e ta bay hunga y e ta bay cobra hende inocente. Juist, esey, esey ta mi, mi, mi punto eigenlijk. Pasobra segun ami, ta un cos cu nos mester atende cune rato caba. Y ultimo cuater aña, ora cu e gobierno a caba di sinta, e tema aki a subi mesa, tabata defunto Today, mi ta tin net den programa aki nan, mi ta te hasta riska bisa cu tabata net den momentonan cu tabata tin cu bay dicidi sea e ta bira presidente di parlamento of e ta bira lider di frakshon, nos tur ta kòrda diskushon ei ku ta tin un grupo ta trèk pa pa señora Francisca, otro ta trèk pa señor Today, anto ama su entrevista kuné nos a papia riba e konsepto ku e tabata trahando riba dje pa kambio di lei di screening. Abo por a mira esaki, bo por a tende ku den e parlamento anterior si ta tin algu ku a subi mesa pa ku esaki? No, sinceramente mi tuma nota di dje. Mi sa si ku a base di trabou dje komishon e tempu ei tin un konsepto ku mi ta ku mi tin den mi posishon hopi konkreto, pero un proposishon di señor Today mi no a tuma nota di dje, mi no ta na altura di dje den detaye. Un bia mas tin konseptonan si mi mes tin un di nan akinanan ku ta trata varios tema, segun mi dje seis artíkulo, pero mi no a mira mi en persona un di señor Today. Ok. Um, ne momentonan aki, no, no, ora mi wak na Aruba, no, e siman aki diferente declaracion caminda cu ta openlijk ta bisa cu e persona cu ta bira minister ey, su asuntonan fiscal no ta regla, p'esey e no por a, e no por pasa ley di screening. Um, anto mi ta imagina cu abo ta pensa cu un mente huridico cierto, cierto momento, pasobra ta esey ta bo referencia kader, pero nos mester bay ta asina habri na Kòrsou tambe cu otro cu e ley of e parti priva y tin keda priva? E parti priva mester keda priva pa mi. Por, por nada, wak, tin cosnan malo den e ley di Kòrsou, tin cosnan hopi bon tambe y kla regla. Anto un di nan ta asina yama geheimhouding di tur persona ku ta partisipá den e kos aki. Por sierto, na Kòrsou ta e pais ku a bai mas leu den análisis di komportashon den pago di belasting, bo komportashon di pago, si bo ta doño di trabou, ta kosnan ku nunka kaminda di Reino no ta sosodé. Pero e kon ei mester keda sekreto, pasobra ta informashon hopi konfidensial di hende. Anto, Javier, ku bo tin un debe di belasting, no? Segun mi gran mayoria hende tin debe di belasting, enta si bo no integró. Awor, den kuadro di lei di screening, si bo no atendé kuné korektamente, bo no ta bira minister. Pero esei ta hasi bo un mal hende ke tipo di kos aki. Anto hopi bia, hopi fásil nos ta kue kon aki. Lòs nan den komunidat eifonan, anto asina e daña nòmber di hende pa hopi tempu. Bia mas, p'esei e parti di sekresia mester keda hopi kla den e lei aki, pero mester definí tambe te na unda por bai den investigashon. Pasobra kualke hende den su gana di hasi bon por hasi hopi daño na nòmber di hende den e kos aki. P'esei si bo ripara bon, ami no abri mi boka riba tur e diskushonnan i e appnan ku ta bai rònt e momento aki rònt Kòrsou. Pasobra mi ta haña duele, Javier. Un hende ta bisa, Pasobra kiko? Mi ta evaluá pa mi bira kandidat minister di mi pais, anto su nòmber ta wòrdu pasá den lodo ei for na tur kaminda ku yen detaye ku app. Anto mi ta haña. Famianan. Bo sa, bo sa ki ta tristu? Den appnan ta bai rònt kos di famianan ku no ta kuadra. Si bo sa di e kasonan, bo sa ki kos no ta kuadra. Eksaktamente, eksaktamente. Entonces esei ta duele, p'esei ami no ta duna e tipo di kosnan. P'esei ègt, anto mi ta haña lamentabel. P'esei un bia mas nos tin ku ta hopi kouteloso ku laga lòs nòmber di hende ku tin ku bai pasa screening. Pasobra hopi bia ora e hende pa un òf otro motibu no bira minister, e hende ta konkluí ku e no pasa screening, esta e tin tal, e tin tal, e tin tal, e tin tal, siendo niun hende no sa ki ta e realidat den práktika. Ami ta haña yama pasobra m'a haña, anto tur hende ka mand'é pa mi, a haña mesun kontesta si ku mi. E app ka bai rònt un siman i mei, dos siman pasá ku asuntu di ku nòmbernan di hende, ku nòmber di kasá di un parlamentario dentro. Ami a splika nan ku e kasá di un parlamentario ei mi kuné a sinta den banki na skol huntu. Nos a hasi hopi mala mucha huntu, nos a hasi hopi kos bon huntu. Mi ta masha agradesido, inmensamente agradesido na nos amistat. Anto pa kolmo lokual ku tin para den e app ku ta bai rònt no ta kuadra, pasobra ami sa. E no ta kuadra, korekto, e no ta kuadra. Anto asina tin vários pida pida kos den e app ei ku ta ku simplemente no ta kuadra. Anto ta duele, pasobra ami tambe a risibí di hende serka di mi ku a puntra mi ku ta bèrdat, anto un bia mas. Un bia, un bia, bo sa no, den e komunidat aki, Ora ku nan bai rònt, hende ta kere nan. Tin ora bo ta keda di shòk ku hende ta kere nan, pero hende ta kere nan realmente. Anto tin ora ni maske ki bo splika, hende ta kere nan tòg. Esei ta duele basikamente dje Awor temanan dikon aki. nos ta dje di hurt ei, nos nos ta dje dje enemigo ei di otro òf nos ta dje di hurt ei ku nos ta kere kosnan aki? Ki bo ta kere? Paso, bo sa, mi, wak, tin komunidat, no, ta gusta sigui, nos komunidat ta gusta sigui politika, eh. Nos komunidat tin interes pa politika hopi haltu, sigui politika, pero e mes tambe nos gusta mira politikonan kai. Nos gusta mira lidernan kai. Anto nos ta hasi chèchi, papia, debatí riba dje. Pero ya, ta un kultura na mi e mes na di redu, ku lamentablemente ta parti di nos kultura politiko e momentonan. Ok, awor mi ke bai ku berde ei na frikshon di par, bo a bisa ku bosan ke, bosan ta kere ku mester tin un lei di screening i nanan. Mi ta mi ta purbando na formul'é den un forma mi no mishi ku ningun hende, pasobra ta un tema delikado. No, hopi simpel. Si bo ku e lei konkretamente ku ensi, na mi tres punto bo ta bisa e tres puntonan aki nos por saka nan fin di e lei. E debate tokante di kon bo ta pone op afstand bo bo interesnan. Wak, no, na mi kuminsá einan. Esei ta uno. E di dos ta nevenfuncties. Anto e di tres, no tin ku saka for di lei, pero mester definí ki ora i kon un minister ta wòrdu determiná komo sospechoso. Tres tema ku ami lo bisa bo. Na mi kuminsá na e parti di nevenfuncties. Wak, bo ta buska hende, no, pa funshoná komo minister ku tin un konekshon ku komunidat. Ka hasi algu den komunidat, ka move den komunidat. Mi a skucha un parti di señora Camila Römer su introdukshon ori. Ami mes a duna lès dies aña largu na Universidat di Kòrsou, ku ta algu ku mi a wòrdu aserká dor di dje, por sierto dor di dekano, pidí, pasobra el a bisa mi, Quincy, lo hasi bo konosementu komo hurista, lo hasi echo ku bo duna lès, bo ta parlamentario. Anto, ta importante pa nos studiantenan tin un bista riba e parti práktiko di formashon di lei. Dus ta un algu positivo ku komo parlamentario bo por duna aporte. Komo minister bo no por. Mi ta di akuerdo esei ta tur kaminda den Reino, pero si bo ta funshoná den un fundashon ku ta simplemente duna lès i splikashon den barionan riba formashon polítiko, bo no tin mag. Anto siento ta algo ku hustamente lo bo apresiá un minister hasi. Dus tin sierto temanan riba e tema di nevenfuncties i nevenwerkzaamheden ku nos tin ku evaluá, ku no pa definishon ta bon pa pais ku minister no mag hasi nèt nèt nada. Manera akaso konosí un un kome yama ele e fundashon di kanamentu Jolly Walkers of ta Roadrunner, si. Roadrunners. Ku tabata un konosí ku a sosodé ku señora Marilyn Alcalá Wallé. Ke tabata posible di dje? Awor e ta wòrdu kondená pasobra e komo persona ta kana, anto e ta yuda organisá kanamentu na Kòrsou. Pero wak, laga nos laga nos lòs for di señora Marilyn Alcalá Wallé. Ban mas serka, no? E aktual aktual partido mas grandi den den nos den nos pais ku ta MFK. Elekshon pasá nos a buska minister Van Eyck dor tambe su kabes pasobra e tabata presidente dje partido. Korekto. Tambe Korekto. tambe wòrdu buská, pero e haña publisidat asina tantu, pero tambe wòrdu buská. Ami ta un dje esnan ku a bisa ku, ey, wat, wat, pasobra ku bo sa ku e koi pakiko e ta? Pakiko nos tin buska kabes? Paso si e ta den un partido polítiko òf si e ta mandatario, hopi bia bira mandatario di un partido a pone òf ta un partido ta pone bira nan. Ta den ki bo ke p'e ta ora ei? Por ta den un team di futbòl bo bira mandatario, tòg? Eksaktamente. Anto, mi ta dal un stap mas leu. Ami, komo lider polítiko di par, outomátikamente ta miembro di bestuur. Segun statuto di mi organisashon. Ken si mi bira minister, mi tin ku bai komo lider polítiko pasobra mi por ta miembro di bestuur pasobra segun statuto di mi organisashon outomátikamente mi ta miembro di bestuur. E lei tin fout den dje. Eksaktamente. Dus e tipo di temanan ei tin ku wòrdu kapia. Kon unda partido par ta pa kambio den lei aki? Boso ta welen, mes komo señor Camilo Römer wei, boso ta welen pa trek e garoshi òf boso ta bisa no laga MFK trek e garoshi? No, mi ta kere MFK tin ku trek e garoshi. Nan ta karga e responsabilidat awor aki. Nan, por sierto, tin un WZ pa traha riba konsepto di lei. Nan tin ora e lei wòrdu traha, Raad van Advies, bo ya, tur hende ku entrega un proyekto di lei, por sierto, tin e organo ei. Pero e aparato pa traha lei, nan tine. Dus ku vários eksperto i konsehonan ku ta bini mará na dje ku un parlamentario no tin. Ke mende mi ta kere ta tarea di partido MFK pa trek e trayekto ei. Anto partido par ta welen pa duna aporte den dje. Un bia mas ami mes tin sierto konseptonan mi dilanti. Mi tin rapòrtnan ku temanan konkreto ku tin ku wòrdu adaptá. Mi ta asumí ku nan tambe tin nan. Pero si no ta asina ei, sigur riba e tereno di parlamento ami lo pone nan na disposishon i lo mi partisipá den kon pasa e lei aki mihó. Pasobra sigur tin temanan den e lei ku tin ku wòrdu kambiá. Nos ta nos ta awor aki di dos siman awe no no nos ta na dia 25 si di dos siman ku parlamento a sinta abo ta haña ku bèrdat gobièrnu a dura largu pa sinta òf bo ta bisa paso al final pa lei un hende por ta tres luna den parlamento no tres luna minister alsnog bo ta haña ku en bèrdat el a dura largu òf bo ta bisa ku okey por duna mas espasio pa nan por sinta? Ku por duna mas espasio sigur. Mi ta kòrda dia di nos, nos proseso di screening segun mi a tuma lugá den, ami mes seguramente ta 29 di mei. Abo ku nan tin mas largo. Korekto. Dus nos proseso di screening segun mi a tuma lugá ongeveer tres siman. Pero un bia mas e ta dependé. Pasobra ami e periodo in ta tin kantidat di kos di mèldu. Mi proseso por a bai relativamente lié. Pero si bo tin un hende ku tin negoshi, vários negoshi, e tin ku regla kon e tin pone nan op afstand, ki típikonan e proseso di screening por dura mas largu. Anto p'esei hopi bia hende ta konkluí ku si proseso di screening logra dura largu ta den debe fiskal bo ta òf ta kaso penal tin kontra bo. No, kos ta hopi simpel ku ta bai bou di bo responsabilidat Wa, ami tin, ami tin problema, e pida ku bo a menshoná di debe fiskal, mi tin problema ku esaki kuné. Um, si mi no ta kumpliendo ku impuesto ekis kantidat di tempu, anto awor aki ku mi ke bira minister, awor si mi ta kore bai ontvanger, anto laga nos ta franko kon e ta bai den praktika, bo ta bai serka direktor di ontvanger, men bo ta pasa dilanti tur esunnan ku ta pará promé ku bo pa atendé su kos di ideanan, anto e ora bo ta haña un regeling ontvangen, anto e ora si mi a bira heilige boontje mi por bira minister. Esei mi tin fayo, mi tin òf mi tin problema kuné. Pasobra e ora ei eindelijk nos ta bezig ku korupshon pa nos por hasi hende minister, pasobra fuera bo haña voorrang serka direkteur di ontvanger, e kos ei no ta kuadra. Anto e kos ei ta bai dekadanan asina ei den komunidat. No lubida ku bira pasajenan kaminda ku ta tin algun kos ku direktor di ontvanger, kaminda ku nos haña potretnan di lidernan di partidonan ka bai reuní, anto despues tur hende keda sintá manera nada no a pasa i nos no haña tende nada tampoko. Pero e pida ta e úniko kos ku mi ta bisa oke òf uncho kos ku mi ta bisa oke mester atendé kuné, anto mester wak si e kambionan ku nos ke hasi ta realmente beneficia comunidad pasobra segun ami si bo tin debe di impuesto sorry sorry bo no ta cla pa ta minister bar. No, pero comprende bo, tin, tin dos debe di, na tipo di debe di impuesto. Ba haña un aanslag, por ehempel, um, pa paso bo tin uh, mas ku un entrada. Mi ke un ehempel esaki aki. Anto bo ta drenta un palabrashon ku mi ku um, um, Belastingdienst, kon bo ta paga ele? Ta konan masha masha simpel. Of No ba entrega bo an paso bo ke minister. Korekto. Paso bo ta bo responsabilidat di kumpli kuné. Ke men un bia mas debe di belasting ta kos masha masha usual uh, ku bo ta haña na aanslag um, despues via di bo kompania nan bo ta. Ken debe di belasting no ta un issue. No. Bo tin ku paga nan. Bo tin ku kumpli, bo tin ku drenta un areglo di pago, bo tin ku kumpli ku bo debe di belasting. Esei ta un un kos masha usual. Anto si bo no ta kumpli, bo no ta paga, bo tin debe grandi, ta tin ku wak un tiki mas despues. Un dje temanan ku por ehèmpel, ta bon pa mi bisa bo, kual a mi atenshon den lei ku ami ta bisa mi no ta eens kuné, ta si bo tabata doño di un kompania ku a bai fayit, bo no por bira minister. Ami no ta komprende ku e kos pa mi ta un ridikules. Kompanianan por bai fayit pa vários motibu. Awor, pasobra bo tabata doño di un kompania ku den pasado a bai fayit, bo no por bira minister. Pa mi koita. Oh, na mi para ke di nan kues. Enton mi ta komprende bo, pero di otro un banda mi ke mi ke mi ke ta honesto riba e topiko aki paso e gobierno ku a sinta anteriormente, toevallig awe mi a haña un rekuerdo riba Facebook tambe di e topiko aki, tambe ta tin un kaso asini di un hende ku mi lo mester lo bira minister, despues e no a bira minister mas paso situacionnan di diferente diferente compania ke bai failliet bou di dje, anto mi ta te hasta riska bisa ku ami tabata un di su of a heri bira un di su victimanan, m'a sali na carera net net no na mi kier diki mas dushi den saus. Bo sa pone mi bo sa pone mi sali na carera net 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 na tempo ora ku bo sa no a firma. Sí, sí. Awor mi ta bin bay, mi ta bin bay ta kua kaso bo ta papiando di. Sí, pero Den e kaso aki no, mi no, mi no ke bai riba e hende, komprende mi bo, mi no ke bai riba e hende. Den e kaso aki mi ta konsiderá ku muchu kos pa bo hasi e, e un, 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 un hende asina minister, ke men di, tin un track record tin, un track record. Anto e ora ei si mi ta bisa e lei mester un tiki skerpi i nana pa bo evitá esei. Pero si bo un kompania bai bai fayit un bia, mi no ta mira paki bo no por bira minister, e por pasa ku nos tur. Korekto, por pasa ku nos tur. Bo a kuminsá un negoshi ku bo 25 aña, Javier. Duna tur loke bo tin, e no a funshoná, kompania bai fayit. Por ta bo mes a entregá un petishon di fayisementu òf kompania bai fayit. Awe ku bo 47 aña, bo bida ta para kompletamente diferente. Bo no por bira minister pasobra bo a disidí di bira loke nan ta yama ondernemer, di kuminsá un negoshi. Ku ya kaba riba su mes un riesgo. Bo sa ku ora bo kuminsá un negoshi e por bai bo, e por bai malu. Anto es mara e konklushon, anto esei ta para Met name de ley, ku ta un dje temanan ku pa ami mester wòrdu adaptá. Ke men di, sinembargo, si bo tin un track record ku bo no ta manehá na drechi, ku kosnan ta bai robes, por sierto e kaso ku bo ta nombre, e persona ta tin asta un kondena, eh, un kondena otro ku ta por, korekto. Juist. Pero esei ta parti dje realidat. Dus ta un tema ku ami ta haña mester wòrdu adaptá den e ley, pasobra pa mi ta bai demasiado leu Ku pasobra den pasado un hende tin kompania ku a bai faita no por bira minister. Sí, no, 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 e no ta, e no ta, e no ta. Ok. Ba menshoná ku bosan ta para abrí, pero MFK tin ku trek e garoshi. Esei ta nifiká konta tantu pa abo komo bo kolega Shane. Bosan tur dos ta riba mesun, mesun liña aki. Sí, sigur ku sí. Nos tur ta riba mesun liña. Ok. Quincy, mi a bisa mi ke bai 20, 25 minuut, mi ta tene nechi awe. Promé ku nos bai, no, bo sa ku mi tin Mi tin hopi muito ku e e forma di biaha di parlamento. Mi tin años na mi tin ta bis'el, saludo mi amigo 99. For di su tempo mi ta bisando e kos aki, mi a keda bis'é konsistentemente semper bai, no ku mi ta kontra ku parlamento biaha, pero e forma, anto laga nan bis'el e manera di ta, for di dia ku a baha ku den covid budget di parlamento ku salarisnan bla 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 a usa biamentu pa por haña e daggeldvergoeding etcetera pa kompensá loke falta ei. Esei ta un feit loke a pasa ku hopi parlamentario anto a gana hopi sèn kuné tambe. Awor aki trobe por ehèmpel mi ta djis switch gina un rato mi wak mi informante su su sifrasnan. Tin un biahe pa Nicaragua, mi no sa cuanto hende ta bay paso enkele mi no a puntr'é di cansa cu mi ta, pero 2500 eldo pa ticket, daggeldvergoeding plus 750 eldo, mi ta hañando poco cifra, mi bisa nos tin mucho cos, nos tin poco cosnan cu parlamento ta manera no ta serio, no tin falta di seriedad un caminda. E con ay ta costa comunidad hopi cen cada bes tipo di biahenan aki, con con kico tin cu haci pa nos bira consciente dje cos aki? Na mi kuminsá bisa, ami no ta na dulce un biahe pa Nicaragua, loke mi por bisa bo si e momento aki tin un biahe pa Uruguay. Uruguay, sorry, sorry, mi disculpa, Uruguay. Esei ta pa, segun mi, Parlaméricas, ta un plataforma parlamentario di Latinoamérica ku pa años kaba parlamento ta evaluando si e ta forma parti di dje, si òf no. Anto a opta pa manda un representante di kada frakshon, ku por sierto ta kuater frakshon, presidente di parlamento, pa bai partisipá den e kongreso anual. Anto asina por yega na un desishon si ta bai partisipá den e plataforma òf no. Mi ke pa nos tene kuenta, nos di frakshon di par no ta partisipá na tur biahe. Nos a bisa esei tambe, nos ta evaluá kada biahe riba nos mes. E biahe aki, mi ke pa hende tene kuenta no, ku Europa a kabi firma un tratado di negoshi ku Mercosur. Pasobra nan ta konsiente di e guera ku tin kontra Rusia, nan ta konsiente di e posishon di Trump, ku no ta un posishon ku ta hasi hopi konfiabel negoshi di Komishon Europeo ku mundu, anto ku plataformanan manera Mercosur por duna un entrada mas amplio na Europa. Awor nos ta parti komo tal di LGO. Nos ta e pia un tiki mas Suramérika di Reino. Nos por sinta bisa Hulanda hasi bo kos, pasa riba nos kabes bai òf nos por bisa nos ta desidí ki posishon nos ta tuma komo Kòrsou den ta un schakel den negoshi entre Europa ku Latinoamérika ku segun mi ta inando sin ku yega pa nos sigui krese ekonómikamente. Kèmen relashon sumamente importante. P'e motibu ei m'a bisa Shane bo sa abo bai i partisipá na e biaha aki na nòmber di Frakshon di par. Ami por sierto a kabi biaha segun mi fin di aprel pa Parlatino i ami no tin niun nesesidat di biaha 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 biaha. Dus abo bai partisipá na nòmber di frakshon, anto e ora ei mi ta kere ta un aporte pa Parlamento. P'esei nos a bai di akuerdo ku e biahe aki. Ki ora pueblo ta haña mira bèk e benefisio di tur e biahenan. Anto mi ta te asta riska bisa ki ora pueblo ta haña bira mira bek, kuantu bia parlamento a biaha, ki ora pueblo ta haña bira mira bek, kuantu el a kosta komunidat tur e biahenan aki, paso e no ta manera supos di ta habrí públikamente ku pueblo por mira, paso boso ta representante di pueblo komo parlamentario. Pero min ke no usa palabra manyeye pa no sin keda yun stracho, pero manyeye realmente no sa ki ora yun hende ta biaha, ta ora ku nan nan ta haña nan ku un kos pasa te ora ei bo ta sa. Anto realidat ta ku ora un kos pasa e ora ei nan ta ora nan sa ku prensa ta ei, nan ta manda bisa prensa ken a bebe fuma, ken a a baila ku ken, ken a topa den den bus ku ken, ken a topa den kamber ku e kosnan ei bo ta haña, ken a bai kumpra kiko, ken a bin ku televishon, Ken a drumi na, keda si usa sèn di hotel bai drumi na kai famia, e kosnan, anto mi no ta usa pa abo, pero Parlamento di Kòrsou ta hasi. Um, um, anto e realidat, e kos mes ku pueblo mester sa, nos ta haña pasá. Mi ta kere ta un bon punto. Den e biahe aki, por sierto, den relatonan a pidi parlamentarionan pa entrega un relato di biahenan. Mi ta kere meskos ku gobièrnu ta na su lugá pa publiká Ki ora parlamento di biaha? Mi ta bisa bo tin sinceramente tin hopi biaha di parlamento ku ta tuma lugar, por ehempel Parlatino ku ami mi entra na altura. Mi ta yega, mi ta mira kolega den reunion, mi a tende, ay nan ta na Parlatino, mi sa. Anto e típikonan asina no ta korekto i no ta supos di tuma lugar. Entonces e tra e klaridat, ora gobièrnu por ehempel ta bai di biahe, gobièrnu via di un karta di gobernador ta manda informá parlamento ku ta di biahe. Mi ta kere ta na lugá pa parlamento tambe publiká. Pero e karta hopi biaha ta mi achteraf. No, no, pasobra segun a regla di estado nan mester informá. Ken e karta ta bini. Of en ta yega na tempu anto. Segun ami ta yegando na tempu. Na mi pone esaki, mi no ta hou e bei den tur detaye, pero m'a mira hopi biahe di minister wòrdu informá na tempu si. Tin di nan ka drenta despues, pero tin di nan a bin na tempu i wòrdu informá korekto. Mi ta kere ta na su lugá pa Parlamento por publiká ante di antemano kua parlamentario ta di biahe i pakiko nan ta di biahe. Anto sobrá detayenan komprendé bon, pasobra mi ta papia ku parlamentarionan di vários pais den Reino ku no ta tur kaminda tin un areglo kla, daggeldvergoeding, kiko, kon bo ta biaha, etcetera. Kòrsou ta un di nan ku nan tene mas mihó reglá ku tur kaminda. Ke eigenlik sierto diskushonnan tokante di daggeldvergoeding, etcetera, etcetera, no suposo tuma lugá mes, pasobra e ta hinká den e lei kon e ta wòrdu reglá outomátikamente pa tur parlamentario. Mihó ku e ta tuma lugá, por ehèmpel, na Sint Maarten, mas kla ku e ta tuma lugá na Tweede Kamer na Hulanda. Dus, Segun mi tin sierto kosnan ku nos ta hasi debate ku no tin nodi, pero krea klaridat i transparensia den nan si ta saliu. Bo sa un di nan, un di nan ku mi ta masha interesá, mi ta sinta ward'é tuma lugá atrobe, foi 2012 ku mi nos ta bayendo e famoso Intertraffic. Di nan mi, mi, mi relashon ku 99 a kuminsá asina dip, ta gewoon un geldverspilling, pasobra nos no tin e sèn pa tur e kosnan ku nos ta bay haña. Mira, e ta un zelfverrijkende biahe e ta. Nos ta bai pa nos ta informacion personal, pasobra nos no ta den Staten mas, pa nos por bai haci negoshi cu e cos cu nos ta haci haña mira aya bandanan ey. Anto bo a usa pais su placa pa bo interes propio. Mi ta, mi por comprende, no? Con este mi mes no a participa na Intertraffic. Wak, e ta duna un bista den futuro con bo por maneha e tema di trafico, pero cu mi por bisa bo como mira efecto directo di dje, no. Pero ta bon pa bisa trobe, wak, bo sa ki ta e diferencia? Ora un minister bai un biahe di trabou, e minister bai cu un biahe di trabou cu un meta hopi concreto, specifico. Pasobra e ta den ehecucion, parlamento no. Parlamento bibia ta bai pa debatí, adkirí, duna konosementu ku e por usa den sierto trayektonan despues pa ku su pais. Anto pa e motibu ei, ora bo puntra ki ta efekto di tal biahe, ki ta efekto di tal biahe, pa un parlamentario ta muchu mas difísil pa bo bisa. Tin cierto cosnan. Ami mes, por ehempel, e debate riba Parlatino existi pa hopi tempo, pero ami por bisa riba cierto reunionnan cu mi a yama, anto cu te ainda mi ta pendiente di un di nan, cu ta un colega di Chile cu mi a conoce cu a cuminsa un trayecto di ley, cu por cierto na Hulanda tambe nan a inicie riba educacion emocional na scolnan. Ta un trayecto cu por ehempel na Parlatino mi a bini na altura di dje y ricibi un proyecto di ley riba dje. Dus tin asina ey, pero tin di nan ta dificil pa bo bisa esaki ta efecto, esaki ta efecto, pero den grandes rasgos ta participe riba cierto plataformanan tin su balor pa pais. Nan mi laga e tema di biahe y ta kinan paso ultimo añanan ora bo toke nos ta asina bon pa atende cu otro nan ta bisa bo ta yaluz bo ta. Bo mi sa, bo conoce mi basta bon, mi sa cu ami tin interes di bira parlamentario. Dus mi no sa cu mi ni luz, pero ok, mi ta, mi ta bay sigui vigile, mi ta te hasta, mi ta te hasta bisa cu mi ta bay file tur hende cu realmente duna un verslag di nan, di nan biahenan, anto, um, si, mi ta bay, mi ta bay den mi file, nan, mi ta bay traha un map nobo den mi file cu yama verslag biahe parlamento. Entonces nos ta bay mira e tempo mes. Un bo reto, un bo reto. Sigur. Quincy, na mi gradicibo inmensamente cu nos por a conversa un rato asina cu otro awe riba djadomingo aki. Ba menciona awoy over biamento, anto ba bisa cu ba bisa Shane bay a pasa den mi cabes un bes cu si, paso e ta kita bo tempo di ta canti veld, e biamento ey. Mi ta bisa bo 100% Javier, hende no ta kere. Ora bo tin yu chikitu, no? Ami ta e úniko momento ku mi no ta tei presente na vèlds ora mi yunan ta hunga, ta djasabra, djasabra meinta generalmente ta ora mi ta fu. Ami ora bo tin yu chikitu no biahe no ta dushi, ta un dje ku nan ku bo ta bai ku doló di kurason, pasobra si un dje areanan ku ami ku mi yunan mi tin dos yu hòmber, tin e relashon ku nan ta rondó di futbòl, vèlt etsetera. Dus ta hasi mi doló kada bia ku mi tin ku biaha, ku mi tin ku sinta riba app ku mi kasá laga e bòlta e telefòn pa mi wak kon e yu ta hungando. E yu ta, bo sa, e ta bin serka mi generalmente papia kon wega bai etsetera, anto mi tin ku pèrdè. Ta un un dje motibunan dikon ami no ta gusta biaha biaha. No, a pasá mi ayera, un matu muri ta wak i tur djasabra ku mi ta para den un tròk riba mar, bende Johnny Cake ku pastechi ku konan ki masha dushi mes, i dando un señora ku Su kasá a fayesé, nos, ok, nos ta ban sostené ku e negoshi por sigui, anto e ta nifiká sí ku djasabra mi no por ta kantu di vèlt ta wak e gai bati. Anto ayera Tuvala nan promé wega di e kampionato aki nan a pèrdè nèt ayera mi ta tei. Eksaktamente, pa bo komprondé. Dus. Sí, dus ora bo a menshoná ku ma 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 lenke mesora un a botá. 100%, 100%. Esei ta mi motibu prinsipal. Mi ta bisa den tur transparensia, hopi bia no, bo ta Bo ta hasi sierto sakrifisionan ku hende no ta konsiente di dje pa pa bo traha pa pais. Esei ta un di nan. Si, ta sigur. Quincy, danki bo tempu. Nos tin un afspraak bo próksimo bo ta den Komishon di Reino, tok? Bo ta bin Hulanda próksimamente. Korekto, korekto, korekto. Ora bo bin Hulanda, e mes di dominonan, nan ta movibel, nos tin gana den outo. Djis laga mi sa adelantá, mi ta stel mi man, mi man ta un gai militar, si ke men tin ora por ta e ta poko mas druk ku ami, pero nos ta stel e kosnan, anto Mi ta sòru pa bo pa bo bai kas. Mi sa ki koló bo kere, ku bo kere maron, bo kere pretu. Mi sa ki koló bo ke. Wak, bo ta e mesa aki nan ku ta hasi diseño riba dje, skibí. Mi ta bai traha un mesa ku entrevista ku pa i nan no sinta riba dje un rato asina. Laga mi Tene kuenta mi koko abo ta buska bo man, ami tin ku sòru pa mi mi man na Hulanda así ke. Mi ta wak ken mi tin sinta man kuné na Hulanda i ami tambe ta sòru pa bo keda ku regalo boka atras. Ok, ok. Ey, Quincy, danki. Te despues. Chao. So nan, esaki ta otro edicion di Analisando. Un bia mas Angel no ta e dianan aki paso algun compromiso priva, algun compromiso ke mes ta tende kuné. Um, nos no ta ei tur djadomingo, otro siman souiso nos no ta ei paso djabièrnè tin debut di banda nobo, djasabra nos ta riba Maria, ke otro siman djadomingo nos ta sosega, no, otro siman djadomingo nos ta den evento na Rotterdam, ke men di nos no ta ei otro siman djadomingo, Dios kier siman despues si, pero pa nos complement of com, no, pa nos yena e bashí ei. Mañan ku Dios ke, nos tin parlamentario David Seferina huntu ku nos. Nos ta ban kombersá ku David riba diferente tópiko. Mi a bisa kaba mi a invitá um, señor Cooper. El a bisa mi ku no ta papia ora ki riba asuntu lei di screening. Mi a invitá señor Seferina, pero awe algu hopi personal el a splika mi e no por ta te presente. Mi a invitá señor Brownbill ku ta ku ta um, presidente di parlamento. E no a reakshoná riba mi app. Um, Señor Seferina si a bisa mi mesora Javier, nam un dia den siman ta mas fácil pa mi ke men di mi di kuné ok bon nos no ta drumi riba dje ban djaluna mes ora mi ta bini ku señor Seferina pa nos por kombersá kuné. Sharon kontá ku bo um, mi ta bai hasi mi best pa den siman aki tambe nos kombersá ku hende di Partido Nacional kisas e lider di frakshon di Nacional pa nos kombersá kuné um, riba e tema aki pa asina nos sa unda nos ta pará den nos parlamento, mi ta haña importante. Hopi diskushon, hopi app, hopi spekulashon, so nan ora ku un hende no pasa e lei di screening ei positivo, al final no ta e hende so ta pèrdè, ta pais ta pèrdè, ta nos ta bai. Boso ta kòrda den un djadumingu ku mi a reemplasa Nelson Piet, mi a bisa Susi den un programa ku nos tabata tin ku pais ta bai pasa bèrgwensa, mi a bisa kos ku primero kampaña tòg. So nan no ta no ta no ta e hende ta e problema, ta pais ta pasa berguensa y nan ami ta cu mi ta desea pa tur hende pasa ley e ley di screening aki of haci cambionan necesario pa asina nos hendenan por sinta como mandatario si nan ta si nan ta fit den e exigencianan pa E e mi ta un app veilig si pa nan ta fit den exigencianan pa ta minister. Ke mencionan ban stop di goza dolor di otro, ban stop di ta contento pasobra un hende no a a no por bira minister of algo ta den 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 investigacion, ban stop ki cos ei. Al final bo no ta yuda e pais cu nada, bo no ta yuda bo mes cu nada, bo no ta yuda cu nos ta crece den bida asina como of crece como pais den bida asina. Ke men di mi ta spera ku nos programanan si ta duna un aporte na bo konosementu. Si esei ta e kaso djis laga nos sa tambe. Ke hopi bia mi ta haña na riba app òf riba komentarionan laga nos sa si e programa duna un aporte na bo konosementu. Anto si tin temanan ku bo ta bisa okey mester papia riba e kosnan aki tambe mester entrevista nan kalku hende riba dje laga nos sa esei tambe. Nos ta hasi nos best tur mainta shetor nos ta live ami ku Quentin um, riba den e programa Vroege Vogels. Um, Angel, djaluna nochi, uh, dies nuebe or di Kòrsou e ta live for di Radio Mas ku programa Papia Un Papia Dos. Spectrum tur djaweps. Bas, Remy Manuela ta bai kuminsá bèk. Ana Maria Pauletta, e ta bai kuminsá bèk riba djabièrnè ku su temanan poko kontroversial, no polítiko. Mi ta spera hopi den su kampaña mi por logra konvensé tòg pa bin un par di tema polítiko tambe den su programa. Nelson Pierre su análisisnan, Giovanni Rolos ke palabra tres bia pa siman kere duna nos aki riba nan ke mende asina un kantidat di kos nos ta hasiendo. Djabièrnè anochi e programa di farándula, djamars e bida na Hulanda, mi ta pendiente pa nos start un programa over di hasimentu di negoshi tambe ke mende hopi kos nos ta hasiendo pa asina duna abo mas i mas kuminda, mas i mas konosementu. Entonces si tin temanan ku bo ta bisa nos ok. Check esaki. Um, busca un hende pa entrevista riba dje, nos ta dispuesto na hacié. Te na asina leu cu tempu ta duna nos, anto no bin cu tema si pa bai atende personal cu hende. Paso mi ta hopi respetuoso, respetuoso den nos programanan, pero realmente m'a yega na un caminda cu mi ta manda bo un grande ora nan ey. E ta pasa hopi den publicidad? No, e no pasa nunca den publicidad. No, no, si rei pasa. Pero si bo, si bo bin ku temanan pa nos atende ku kosnan personal di hende, mi ta atende ku abo i no um, e kos ku bo ke atende kuné ei. Su Sangel ta puntra kinan Tribuna Popular, um, Ayer Angel tabata por, nos tabata na grabashon, ora nos ta na grabashon, nos ta pone esaki online, ora ei pa sini nos hendenan por haña. Na bia ki dedi pa mi aki, ke mi awor si mi ta bai finalisá, um, nos ta keda te aki nanan, mañan mainta shetor mi ta ei bek pa nos por sigui kòmbersá mi ku Quentin den Vroege Vogel. So nan tur, esaki ta kos pa awe i te mañan mainta shetor, despues mañan anochi ocho or di Hulanda, dos or di Kòrsou nos ta ei bek. Chau! Nechi, bunita. Sí, nechi, ne den escuela tambe. Ah, vale la pena. Sí, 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 sí. No, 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 e bek fi e solo tin den dje. Oh. Aki na Yela, bo ta haña spiel na diferente size, nan ta touch screen, es decir, luz ta pega. Lavamano na diferente color y model europeo. Glas pa baño, ey bo ta haña na diferente color y diferente size. Set di douche moderno tambe bo ta haña pa baño. Mosaico na diferente size. Bo por haña tambe te 1 meter 60 pa 1 meter 60. Pa bo sa. Panchi pa dak na diferente color. Nechi spiel, Si. bunita. Anto bale la pena. Yela, yela, yela. Your tile and bathroom specialist.